Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala. Berkatan rumahmu yang disucikan hingga sampai kepada semoga mereka menjadi hamba-hamba yang bersyukur, yaitu ayat ke-37 dalam surah Ibrahim. Kemudian Siti Hajar mula menyusukan anaknya dan minum daripada air persediaan hingga ketika air yang ada pada gerabah habis, dia menjadi haus, begitu juga anaknya. Lalu dia memandang pada Ismail yang masih bayi sedang meronta-ronta. Kemudian Hajar pergi meninggalkan Ismail dan tidak kuat melihat keadaannya. Maka dia mendatangi Bukit Safa sebagai gunung yang paling dekat dengannya. Dia berdiri di sana lalu menghadap ke arah lembah dengan harapan dapat melihat orang di sana. Namun dia tidak melihat seorang pun. Maka dia turun dari Bukit Safa dan ketika sampai di lembah, dia menyingsingkan hujung pakaiannya lalu berusaha gigih seperti seorang manusia yang berjuang gigih hingga ketika dia dapat melewati lembah dan sampai di Bukit Marwah. Lalu berdiri di sana sambil melihat-lihat apakah ada orang di sana. Namun dia tidak melihat seorang pun. Dia melakukan hal itu sebanyak 7 kali antara Bukit Safa dan Marwah. Ibnu Abbas berkata, Nabi Muhammad SAW bersabda, itulah sa'i yang mesti dilakukan oleh manusia yang berhaji di antara kedua-dua bukit itu. Ketika berada di puncak Marwah, dia mendengar ada suara. Lalu dia berkata dalam hatinya, diamlah. Yang Hajar maksud adalah dirinya sendiri. Kemudian dia berusaha mendengarkannya, maka dia dapat mendengar suara itu lagi. Maka dia berkata, engkau telah memperdengarkan suaramu jika engkau bermaksud meminta pertolongan.
Ternyata suara itu adalah suara malaikat Jibril alaihissalam yang berada dekat Zamzam. Lantas Jibril mengais air dengan tumitnya, atau katanya dengan sayapnya, hingga air keluar memancar. Siti Hajar mulai menakung air dengan tangannya, yaitu menceduk air dan memasukkannya ke dalam bekas, sedangkan air terus sahaja memancar dengan deras setelah diciduk. Ibnu Abbas berkata, Nabi Muhammad SAW bersabda, semoga Allah merahmati Ummu Ismail, yaitu Siti Hajar, kerana kalau dia membiarkan Zamzam, atau sabda beliau, kalau dia tidak segera menampung air, tentulah air Zamzam itu akan menjadi air yang mengalir. Akhirnya dia dapat minum air dan menyusui anaknya kembali. Kemudian malaikat berkata kepadanya, janganlah kamu takut ditinggalkan, kerana di sini adalah rumah Allah yang akan dibangun oleh anak ini dan ayahnya, dan sesungguhnya Allah tidak akan mensia-siakan hambanya. Pada saat itu Ka'bah Baitullah tempatnya agak tinggi daripada permukaan tanah, seperti sebuah bukit kecil yang apabila datang banjir akan terkikis daripada sebelah kanan dan kirinya. Siti Hajar meneruskan kehidupan seperti itu hingga terdapat rombongan orang daripada suku Jurhum atau keluarga Jurhum yang datang dari jalur Bukit Qada, lalu singgah di hilir Mekah. Kemudian mereka melihat ada seekor burung sedang terbang berpusing-pusing. Mereka berseru, burung ini pasti berpusing-pusing kerana mengelilingi air, padahal kita mengetahui secara pasti bahawa di lembah ini tidak ada air. Akhirnya mereka mengutus satu atau dua orang yang larinya cepat, dan ternyata mereka ternampak air. Mereka kembali dan mengkhabarkan kewujudan air, lalu mereka pergi ke tempat air tersebut. Beliau berkata, ketika itu Siti Hajar sedang berada berhampiran dengan air. Mereka berkata kepadanya, apakah kamu mengizinkan kami untuk singgah bergabung denganmu di sini? Siti Hajar berkata, ya boleh, tetapi kamu tidak berhak memiliki air ini. Mereka berkata, baiklah. Ibnu Abbas berkata, Nabi Muhammad SAW bersabda, Siti Hajar menjadi senang atas peristiwa ini kerana ada orang-orang yang tinggal bersamanya. Akhirnya mereka pun tinggal di sana dan mengirim utusan kepada keluarga mereka untuk mengajak mereka tinggal bersama-sama di sana. Ketika para keluarga daripada mereka sudah tinggal bersama Hajar dan Ismail sudah berganjak remaja, dia belajar berbahasa Arab daripada mereka, bahkan menjadi manusia paling berharga dalam kalangan mereka. Kemudian Ismail membesar menjadi seorang pemuda yang disenangi oleh mereka. Setelah dewasa, mereka menikahkan Ismail dengan seorang wanita daripada mereka, dan tidak lama kemudian Siti Hajar meninggal dunia. Kemudian hari Ibrahim datang setelah Ismail bernikah untuk mencari apa yang telah ditinggalkannya, namun dia tidak bertemu Ismail. Ibrahim bertanya tentang Ismail kepada istrinya. Istrinya menjawab, dia pergi mencari nafkah untuk kami. Lalu Ibrahim bertanya tentang kehidupan dan keadaan mereka. Istri Ismail menjawab, kami mengalami banyak kesusahan dan hidup kami sempit dan penuh penderitaan yang berat. Istri Ismail mengadukan kehidupan yang dijalaninya bersama suaminya kepada Ibrahim. Ibrahim berkata, nanti apabila suami kamu datang, sampaikan salam daripadaku dan katakan kepadanya agar mengubah daun pintu rumahnya. Ketika Ismail pulang, dia merasakan sesuatu, lalu dia bertanya kepada istrinya, apakah ada orang yang datang kepadamu? Istrinya menjawab, ya, tadi ada orang tua begini keadaannya datang kepada kami.
dan dia menanyakan kamu, lalu aku terangkan dan bertanya padaku tentang keadaan kehidupan kita, maka aku terangkan bahawa aku hidup dalam kepayahan dan penderitaan. Ismail bertanya, apakah orang itu ada memberi pesan kepadamu tentang sesuatu? Istrinya menjawab, ya, dia memerintahkan aku agar aku menyampaikan salam daripadanya kepadamu dan berpesan agar kamu mengubah daun pintu rumah. Ismail berkata, dialah ayahku, dan sungguh dia telah memerintahkan aku untuk menceraikan kamu, maka itu kembalilah kamu kepada keluargamu. Maka Ismail menceraikan istrinya. Kemudian Ismail bernikah lagi dengan seorang wanita lain daripada kalangan penduduk itu. Lalu Ibrahim pergi lagi meninggalkan mereka dalam kurun waktu yang dikehendaki Allah. Dan setelah itu datang kembali untuk menemui mereka. Namun dia tidak mendapatkan Ismail, hingga akhirnya dia berjumpa istri Ismail lalu bertanya kepadanya tentang Ismail. Istrinya menjawab, dia sedang pergi mencari nafkah untuk kami. Lalu Ibrahim bertanya lagi, bagaimana keadaan kamu? Dia bertanya kepada istri Ismail tentang kehidupan dan keadaan hidup mereka. Istrinya menjawab, kami selalu dalam keadaan baik-baik sahaja dan cukup. Istri Ismail memuji Allah. Ibrahim bertanya, apa makanan kamu? Istri Ismail menjawab, daging. Ibrahim bertanya lagi, apa minuman kamu? Istri Ismail menjawab, air. Maka Ibrahim berdoa, ya Allah, berkatilah mereka dalam daging dan air mereka. Nabi Muhammad SAW bersabda, saat itu tidak ada biji-bijian di Mekah, dan seandainya ada, tentu Ibrahim sudah mendoakannya. Dia berkata, dan daripada doa Ibrahim tentang daging dan air itulah tidak ada seorang pun selain penduduk Mekah yang mengeluh apabila yang mereka dapati hanya daging dan air. Ibrahim selanjutnya berkata, jika nanti suamimu datang, sampaikan salam daripadaku kepadanya dan perintahkanlah dia agar mengukuhkan daun pintu rumahnya. Ketika Ismail datang, dia berkata, apakah ada orang yang datang kepadamu? Istrinya menjawab, ya, tadi ada orang tua dengan penampilan sangat baik datang kepada kami. Istrinya mengagumi Ibrahim. Dia bertanya kepadaku tentang kamu, maka aku terangkan. Lalu dia bertanya kepadaku tentang keadaan hidup kita, maka aku jawab bahawa aku dalam keadaan baik-baik sahaja. Ismail bertanya, apakah orang itu ada memberi pesanan kepadamu tentang sesuatu? Istrinya menjawab, ya, dia memerintahkan aku agar aku menyampaikan salam daripadanya kepadamu dan berpesan agar kamu mempertahankan daun pintu rumah kamu. Ismail berkata, dialah ayahku, dan daun pintu yang dimaksudkan adalah kamu. Dia memerintahkanku untuk mempertahankan kamu. Kemudian Ibrahim meninggalkan mereka lagi untuk waktu tertentu, sebagaimana dikehendaki Allah. Lalu datang kembali setelah itu saat Ismail meletakkan anak panahnya di bawah sebatang pohon dekat Zamzam. Ketika dia melihatnya, dia segera menghampirinya dan berbuat sebagaimana sepatutnya seorang ayah terhadap anaknya dan seorang anak terhadap ayahnya. Kemudian dia berkata, wahai Ismail, Allah memerintahkanku dengan suatu perintah. Ismail berkata, lakukanlah apa yang diperintahkan Rabbmu. Ibrahim berkata lagi, apakah kamu akan membantu aku? Ismail berkata, ya, aku akan membantumu. Ibrahim berkata, Allah memerintahkan aku agar membangun rumah di tempat ini. Ibrahim menunjuk ke suatu tempat yang agak tinggi di sekelilingnya. Perawi berkata, dari tempat itulah kedua-duanya meninggikan tapak Baitullah. Ismail bekerja mengangkut batu-batu, sedangkan Ibrahim yang menyusunnya.
membangunnya. Hingga ketika bangunan sudah tinggi, Ismail datang membawa batu ini lalu meletakkannya untuk Ibrahim agar boleh naik di atasnya, sementara Ibrahim memberikan batu-batu. Kedua-duanya bekerja sambil mengucapkan kalimah doa, yaitu ayat 127 dalam surah Al-Baqarah. Rabb kami, terimalah amal daripada kami, sesungguhnya Engkau Maha mendengar dan Maha mengetahui. Kedua-duanya terus saja membangun hingga mengelilingi Baitullah, dan kedua-duanya terus saja membaca doa, Rabb kami, terimalah amal daripada kami, sesungguhnya Engkau Maha mendengar dan Maha mengetahui. Hadis riwayat Al-Bukhari, Sahih Al-Bukhari 3365. Alhamdulillah, sekian pertemuan kita pada kali ini. InsyaAllah semoga bermanfaat buat semua di dunia dan di akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.